Нӕ фарны зӕхх Ирыстон ӕрдзу Хуыцауы фӕндӕй фыдрӕсугъд, зӕдбадӕны хуызӕн. Стыр курдиӕттӕй та хъӕздыг. Се ппӕты сын куы нымайӕм, ӕгӕр бирӕ уыдзысты. Фӕлӕ мӕ фӕнды иу ахӕм курдиаты фӕлгонц раргом кӕнын нӕ Ирыстоны дзыллӕтӕн. Царды уарзын мӕхӕдӕг тагъд кӕнын хъуыддагыл дӕр, молцӕуыл дӕр. Ӕвцы гӕнӕн ис мӕ раст хъуыддаг нӕ, фӕлӕ тагъд кӕнын алы хатт. Ибрагим райгуырд Цхинвалы, фӕлӕ йӕ царды хуыздӕр бон тарвыста йӕ райгуырӕн хъӕу Дменисы. Хъӕзныг уыдта датӕ ӕмӕ нанатӕй, уыдон дӕр ӕй куыд фӕраздӕронӕй рӕвдыдтой, лӕвар ын кодтой ӕгӕрон уарзт. Ӕмӕ афтӕмӕй Ибрагим хъомыл кодта йӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фарныл. Мӕ хъӕубӕстӕ Дменис, Дменисы хъӕу, мӕ мад дӕр уырдыгон у, мӕ фыд дӕр уырдыгон у. Махӕн ӕз куы райгуырдтӕн, уӕд нӕхи хӕдзар уыди Дменисы нӕ бинонты хӕдзар. Ӕмӕ горӕты та цардыстӕм хион хӕдзары. Ӕмӕ райгуырдтӕн Белинскийы уынгыл Хъӕцмӕзты Согротты хӕдзар. Скъоламӕ бацыд Дменисы хъӕуы зӕрдӕргъӕвд лӕппу ӕнцонтӕй уардта иумиаг ӕвзаг йе мбӕлттимӕ. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуыр кодта хъӕуы хӕдзарадон куыстытыл дӕр. Уый тыххӕй уӕлдай бузныг у йӕ дадатӕй ӕмӕ абоны онг дӕр йӕ зӕрдӕйы баззад уыцы уарзондзинад. Йӕ нанатӕ дӕр уыдысты лӕджымсӕр сылгоймӕгтӕ. Уазӕгуарзон ӕмӕ кӕрдзындӕттаг. Цыппӕрӕм къласы онг фӕцыдтӕн горӕты интернатмӕ Октябрьский уынгыл. Цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ хӕст райдыдта. Хӕстон дыккаг къласӕй райдыдта хӕст ӕмӕ дыууӕ азы хӕст цыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъӕуы скъоламӕ ацыдтӕн. Хъӕуы скъолайӕ Дменисы скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мын мӕ ахуыргӕнӕг, ирӕтты ахуыргӕнӕг Галина Адёзовна ӕмӕ мын афтӕ горӕтӕй, дам, цӕмӕ ӕрбацыдтӕ? Мӕзӕн хъӕу мын адджындӕр у. Ӕз уарзтон нӕйдӕр хъӕуы. Мӕ мады фыд, мӕ мады мадимӕ хъомыл кодтон хъӕуы, уыдонимӕ цардтӕн. Мӕ фыды фыдмӕ мӕ фыды мад дӕр уарзт уыдзӕ. Фӕлӕ мын мадмӕ, мады фыдмӕ мады мадимӕ адджындӕр уыди. Цыдӕр мӕ зӕрдӕйӕн уым адджындӕр уыди. Мӕ кӕрӕдзимӕ дард нӕ уыдысты, фӕлӕ боны мидӕг-иу ӕртӕ-цыппар хатты иуырдыгӕй уыдтӕн, ӕртӕ-цыппар хатты иннӕрдыгӕй. Дыууӕ хӕдзары мидӕг цардтӕн, мӕ царды бон ӕрвыстон афтӕ. Мӕ фыды фыд Икъаты Антон уӕздан лӕг уыди. Уарзта чысыл, уарзта кӕстӕр ӕмӕ мӕ фыд дӕр амыдта афтӕ: дӕ фыдӕлты уарз, дӕ фыды фыды уарз, дӕ мыггаг уарз. Мӕхӕдӕг мӕнӕ зарӕг фыссынмӕ дӕр хъавын, цӕмӕйдӕриддӕр мыггӕгтӕ кӕрӕдзи нгом кӕной, кӕрӕдзи адджындзинадыл архайой. Ӕмӕ нӕ фыдӕлты кад ӕгъдӕуттӕ сты уыдон сӕ базыдтон мӕ фыдӕлтӕй ӕмӕ сӕ мӕ фыды фыды номӕй алкӕмӕн дӕр саккаг кӕндзӕн, алы мыггагӕн дӕр. Мӕ фыды фыд къуылых лӕг уыди, гуырцӕй къуылых лӕг уыди, фӕлӕ йӕ къухӕй уыйас йӕ къухӕй уыйас цыдӕртӕ зыдта мӕ алцыдӕр арӕзта хъӕдырмӕгӕй, алцыдӕр. Суанг ранымай ирон номӕй догъхӕссӕнӕй, авдӕнӕй, алцыдӕр йӕ къухӕй цыди Суацхуры. Куы цардысты, уӕд йӕ къухӕй алы бӕлас дӕр зыдта. Бӕласмӕ не внӕлдта, куыннӕ зыдтаид, уӕд. Хӕрӕфыртӕй та дӕн Босыкты хӕрӕфырт. Мӕ мады фыд Босыкты Арчил. Фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ йемӕ схъомыл дӕн. Йӕ фарсмӕ уыдтӕн. Ӕмӕ кӕд мӕ фыды уыйас нӕ рыййӕфтон, мӕ фыд фӕзиан мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ хъомыл кодтон мӕ мады фыдимӕ. Ӕмӕ тынг, тынг адджын сабидуг арвыстон семӕ. Ӕз мӕхи цахъхъӕнтимӕ кӕд скъолайы фембӕлдтӕн, кӕннод иуылдӕр уыдтӕн, хъӕуы хӕдзарад алчидӕр зоны, хъӕуы хъомыл цард алчидӕр зоны, цӕхӕрадон, фыййау. Уыдон дӕр уыдысты тынг хъӕлдзӕг бинонтӕ, тынг хъӕлдзӕг усмӕлӕг, кӕцы ахӕм, ахӕм бадт-иу нӕ уыди, ахӕм хъӕубӕсты мидӕг куывд нӕ уыди, чындзӕхсӕв нӕ уыди. Ӕмӕ мӕ мады фыд мӕ мӕ мады мад хъазтмӕ ма рагӕпп кӕной мӕ сӕхи ма равдисой. Цыфӕнды хуызон уагӕй дӕр. Алы хатт дӕр-иу сыл адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Арчил ӕмӕ Наталья Гобозты кӕд рахиздзысты кафынмӕ ӕви, ӕмӕ-иу сӕ хъӕлдзӕгдзинад уыди тынг рӕсугъд. Ӕз дӕр ма рыййӕфтон, ӕмӕ-иу мын хӕййас адджын мӕ рӕсугъдӕй мӕ зӕрдӕ баззадысты мӕ абон дӕр ӕхсызгон мын у ахӕм ныййарджыты ныййарджытӕ мын кӕй уыди, ӕви мын тынг ӕхсызгон у. Ибрагим хӕрзӕрыгон аздӕхта йе ргом аивады арфдонимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ын уый ӕрдзӕй лӕвар уыд. Йӕ бинонтӕ дӕр иуылдӕр уыдысты аивадмӕ здӕхт ӕмӕ уыд тӕлмӕнтӕ хӕлбурцъ кодтой сӕ кӕстӕры зӕрдӕйы дӕр. Зарын хъуамӕ райдам. Ӕмӕ уый уыди 2001-ӕм азы. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы иу ӕмгар Деметӕй Артур, зӕгъгӕ. Хорз лӕппу, ирон лӕппу, ам нӕхирдыгон ацӕугӕ сты Рукъы комӕй, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрынц Пригородный районы Джарахы хъӕуы. Ӕмӕ концерт кодта йӕ сольный концерт. Мӕ иумӕ федта заргӕ ӕмӕ, дам мын мӕ концерты иу-дыууӕ зарӕг акӕн. Мӕ зӕгъын, ӕз нырма сценӕмӕ нӕ рахызтӕн, стӕй зӕгъын, нырма цӕттӕгонд дӕр нӕ дӕн. Мӕ зӕгъын, бахатыр кӕн. Нӕй, куыдтам архайыс, афтӕ дӕр дам мӕ устраивать кӕн. Ныр сразу дӕн ацыдтӕн, йӕ концерты рахызтӕн. Ӕмӕ бӕрӕг уыди, ӕвӕццӕгӕн, концертыл дӕр мӕ рахызтыл дӕр. Ӕмӕ Бирӕгаты Алан радиостанцӕ Алани куыста. Ӕмӕ нын уый та уыди ведущий. Ӕмӕ ма мын уый дӕр царды ныфс дӕр радта ныхасӕй дӕр, ома ацы хабарыл у дӕ бон кусын ӕмӕ кӕд дын ӕндӕр хабар нӕй, уӕд дӕ хабар хорз цӕудзӕн, ӕрмӕстдӕр дӕ кӕндзӕн, дӕ уӕлӕ кусгӕ дӕ хъӕудзӕн. Ӕмӕ ӕуцы кусинаг мӕ хъусинагмӕ байхъуыстон. Ӕмӕ куыддӕр адӕймаг йӕхицӕн дӕр фӕзӕгъын байдайа, значит, хъӕуы ахӕм хабар. Цал ӕмӕ цал удрӕбыны бацагайдтой йӕ зарджытӕ, цал ӕмӕ цал зӕрдӕйӕ сыгъдӕг кодтой рыст ӕмӕ мастӕй, сӕ мидис ӕмӕ зарды адӕй. Лӕппуйы курдиаты тӕмӕн бонӕй-бон цырындӕр кӕны. Ӕппӕты фыццаг сценӕмӕ куы хызтӕн, уӕд ӕвдисӕн лӕг у абон мӕнӕ видеороликты дӕр ис ме ппӕты фыццаг хызт цы уыдис ӕмӕ цы зарӕгимӕ уыдис, ай уыди ирон чызгыл ӕмӕ уырыссаг ныхӕстӕ. Ӕуцы фыццаг зарӕг мын ныффыста, мӕхӕдӕг ӕй нӕ ныффыстон. Уӕд нырма адӕймаг уыйасы йедты нӕ уыдис. Ныхӕсты ӕнкъарӕнты, ныхӕсты мӕ мын иу адӕймаг ӕрбацыдмӕ мӕн бахатыди, кӕцы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы концертмӕ дӕр кастис, байхъуыста ме фӕндыди, цӕмӕй мӕ дам, ӕз дам ныхӕстӕ фыссын ирон чызг Мамиатӕй. Мӕ дам ныхӕстӕ фыссын, мӕ дам мӕ бон у, мӕ дам зарӕг ныффыссон, мӕ дам мӕ бон уыдзӕн азарын. Мӕ зӕгъын, ӕз алыхатт дӕр бацархайдзӕн, кӕд нӕ рауайа, уӕддӕр архайдзыстӕм, мӕ куыд рауайа, афтӕ йӕ сараздзыстӕм. Чызг ныхӕстӕ ныффыста ӕмӕ мӕм сӕ радта. Зӕгъгӕ дӕр нӕ кодтон, цӕуыл сӕ хъӕуы фыссын. Мӕм нӕхӕг афтӕ, ды, дам, истам дын ирон ӕгъдау, истам дӕм ирон бакаст, мӕ, дам, дӕ ирон уарзондзинадыл, ӕрмӕст, дам, дын ӕй уырыссагау ныффыссын. Ныхӕстӕ бакастӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ирон сылгоймаг ӕрмӕст йӕ бакастӕй ӕмӕ йӕ кондӕй нӕу, фӕлӕ ирон сылгоймаг ӕз мӕхӕдӕг уарзын даргъдзыкку чызг адӕймаг алыхатт дӕр уарзтон. Раздӕр дӕр мӕ абоны боны дӕр. Ӕз ирон сылгоймаг нӕдӕр ӕмбарын цыбыр дзыккуйы мидӕг куыд уыдзӕн йӕ хабар, уый нӕдӕр, нӕдӕр мӕм хъары абон дӕр мӕ кӕдфӕнды дӕр. Йӕ тема дӕр как раз уыдис ӕуцы зарӕгӕн «Осетинка девушка» ӕмӕ йыл бакуыстон музыкаль дӕр. Мӕ музыкаль куы куыстам, уӕд мын ме рвад, зӕгъгӕ, Александр Къазитӕй. Ӕмӕ мын бацамыдта фӕндырдзӕгъдӕг, дам, дзы хъӕуы дзӕбӕх фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ, дам, кӕд гӕнӕн ис, уӕд, дам, дын кӕйдӕр бацамонон. Ӕмӕ, дам, зарӕг домы дзӕбӕх фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ мын аранжировкӕтӕй та ӕххуыс кодта Къазиты Александр. Байхъуыстон уыцы адӕймагмӕ ӕмӕ мын бацамыдта Сапъиаты Зӕлинӕйы, дам, ссар джызӕйлаг чызг. Ӕмӕ, дам, кусы ирон театры фарсмӕ Заряйы клуб, зӕгъгӕ. Ӕуырдӕм бацыдыстӕм. Ме мбахатыдтӕн, афтӕ-афтӕ у мӕ хабар, афтӕ-афтӕ мӕ фӕнды саразын. Ӕмӕ мын раст зӕгъгӕ нӕ фӕзивӕг кодта. Йӕ тема, дам, мын бамбарын кӕн. Ӕмӕ, дам, куыд, зӕгъгӕ, куыд хуыздӕр, дам, у, афтӕ, дам, ыл ахъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ Къазиты Александр уӕд цардис Дзӕуджыхъӕуы Елхоты хъӕу. Ме мурдӕм ныццыдыстӕм ӕмӕ фӕндагыл Сапъиаты Зӕлинӕ фӕуромын кодта шофыры, зӕгъгӕ, гыццыл ма, дам, фӕлӕуут, ӕрлӕуут. Ӕрлӕудыстӕм ӕмӕ рымысыд ӕуцы мелодиамӕ, музыкамӕ фӕндырдзагъд. Ӕнӕ бауагъта ӕрлӕудыстӕм ӕмӕ йыл бацархайдтам. Хӕу музыка аранжировка ӕртымбыл кодтам, Къазиты Александр сарӕзта аранжировка ӕмӕ Осетинка девушка райгуырди ӕуцран. Ӕмӕ ма фӕстӕмӕ заргӕ цыдыстӕм нӕхъӕн фӕндагыл дӕр Элхотӕй Дзӕуджыхъӕумӕ дӕр. Афтӕ райгуырди Осетинка девушка ӕмӕ мӕ уыцы зарӕгимӕ фӕхуыдтой Хъуылымбегты Роберт дӕр йӕ концертмӕ. Фӕзӕгъынц, хорз удгоймаг, дам, адӕмӕн царды хос хӕссы. Ибрагимы зӕрдӕ цӕры аивадӕй ӕмӕ хизы ног бӕрзӕндтӕ. Къуыри рацыд, бонтӕ рацыдысты, кӕмдӕр дӕ чидӕр федта, ӕмӕ хорз зарӕг уын ис, арфӕ дын кӕнынц ирон сылгоймӕгтӕ, ирон нӕлгоймӕгтӕ. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уже адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр ӕнкъардта мӕ фылдӕр бонӕй-бон фылдӕр дӕр адӕймаг йӕ хабар куыд арӕзта, афтӕмӕй фылдӕр аивадмӕ ввахсӕй-ввахсдӕр кодтон. Ибрагим аивадуарзджыты размӕ хӕссы йӕ курдиат, йӕ уавӕртӕ йӕ куыд амонынц, афтӕ. Йӕ концерттимӕ хуынд ӕрцӕуы республикӕйӕн ӕддаг горӕттӕм дӕр. Зӕрдӕ зары йӕ иубӕстон ӕмӕ уарзон адӕмӕн. Мӕ репертуары абоны бон ис фараст зарӕгы, фӕлӕ мӕ фӕнды ноджыдӕр батымбылтӕ сӕ кӕнын. Фӕнды ма мӕ ныййарджыты тыххӕй ноджыдӕр зарӕг бацӕттӕ кӕнын. Фӕнды мӕ Фыдыбӕсты хӕстон зарӕг дӕр бацӕттӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕ фыды, мӕ фыдӕлты уарзын, ирон адӕм уарзын ӕмӕ мӕнӕ Фыдыбӕсты хӕстон бон куы вӕййы фарастӕм мой, зӕгъгӕ, уӕд алы хатт дӕр фӕфӕнды исты зарӕгимӕ мӕхӕдӕг рахизон ме Фыдыбӕсты хӕстон адӕм чидӕриддӕр фӕтох кодта, чидӕриддӕр сӕ туг ныккалдтой, ӕуц адӕмӕн абоны бон сӕ ном ссарун. Уӕдӕ ирон булӕмӕргъы зарды аивады тыххӕй ци зӕгъӕн хорз йеддӕмӕ немыцаг философ Иоганнес Бехеры загъдау, иу ныхас, науӕд иу зарӕджы вӕййы ахӕм тых, ӕмӕ нынкъуысын кӕны ӕппӕт дзыллӕйы дӕр зӕххӕнкъуыстау. Афтӕ рауад йӕ ног зарӕг Ирон дӕн, райгуырдтӕн аланты зӕххыл, схъомыл дӕн нӕ Ирыстоны, ахӕм ныхӕстӕй райдайы йӕ ног зарӕг. Зарӕг у тынг актуалон ӕмӕ патриотикон. Йӕ рацыдӕй ныфс дӕтты, кӕй ӕрцахсдзӕн йӕ раттӕг адӕмы зӕрдӕты аккаг бынат. Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны, алы хатт мӕ ном хонӕн ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндагцон. Ирон дӕн! Ирон дӕн, фыццаджыдӕр ӕви уый тыххӕй ныффыстон, ӕндӕра патриотикон зарджытӕ бирӕ сты. Ӕмӕ мӕм фыст дӕр ис, мӕ сыл музыкӕ дӕр сывӕрдзынӕн, мӕ сӕ дарддӕр фысдзынӕн, мӕ сӕ райхъал кӕндзӕн ирон адӕмы. Икъаты Ибрагим, Хуссар Ирыстоны ӕвзонг зарӕггӕнӕг, йӕ зарджыты фылдӕр хай нывонд сты райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ уарзондзинадӕн. Ибрагим йӕхӕдӕг фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ музыкӕйӕ зарджытӕ. Адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ зарӕг куыннӕ бамбара, мӕ йӕ уд зарӕг куыннӕ бамбара, банкъара, уӕд ӕй заргӕ дӕр студияйы записмӕ куы бацӕуай, мӕ дӕ зӕрдӕ зарын куыннӕ дома, цыфӕнды хорз ма зарай, цыфӕнды хорз аранжировщикты ма студиямӕ цӕмӕ дзурынц, адӕймагмӕ ӕмӕ дӕ студия записмӕ цӕмӕ кӕнынц. Значит, йӕ ӕгъдау афтӕ у, зарын дзы хъӕуы. Фӕлӕ вӕййын байдауы студияйы зарын нӕ зоны, ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ зарӕг рӕсугъд цӕуа. Ӕмӕ уӕддӕр гӕнӕн ис ме 10 адӕймагӕй мбара авд лӕджы ӕндӕрхуызон ӕмӕ ӕртӕ лӕджы та бынтон ӕндӕрхуызон. Мӕхӕдӕг ӕз ахуыр нӕ фӕдӕн зарӕджы фӕдыл, фӕлӕ йӕ удӕй ӕмбарын ӕмӕ йӕ царды мидӕг ӕмбарын зарӕгӕн йӕ уавӕр цӕй мидӕг и ӕви. Мӕ бирӕ хатт мӕм куыддӕр уӕддӕр конд фӕкӕсын байдаа, уым ахуыр фӕдӕ ӕмӕ куы зӕгъын, нӕ фӕдӕн ахуыр, уӕдӕ да музыкӕ куыд сывӕрын. Хъусын, клавишмӕ хъусын, музыкӕмӕ хъусын, ӕмӕ ӕмбарын, кӕмӕй хъӕуы, ме куыд зарын хъӕуы, уый. Ибрагимӕн ис бинонтӕ хъомыл кӕны ӕртӕ чызджы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йӕ зарджытӕн иуылцыдӕр аргъгӕнджытӕ вӕййынц йӕ хъӕбултӕ. Аивадӕй дарддӕр ма Ибрагим кӕны ӕндӕр куыстытӕ дӕр, фӕлӕ рӕстӕг ссары йӕ бинонтимӕ арвитынӕн дӕр. Бинонтӕ мын ис, бинонтӕ мын кӕстӕртӕ мын ис, мӕ архайдтон, цӕмӕйдӕриддӕр мӕ бинонтӕ, мӕ кӕстӕртӕ исты уа райсомы боны. Алы куыст дӕр мӕ сӕрмӕ хӕссын. Бынтон афтӕ нӕу мӕ ӕрмӕстдӕр иу куысты мидӕг уай. Фӕндонӕй нӕу цард. Фӕлӕ мӕ фӕндид ай тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр мын ирон ӕгъдау чызджытӕ сты мӕ ирон чызгӕн йе гъдау куы равдисиккой, ирон фӕндырдзагъдӕн йӕ ӕгъдау куы равдисиккой, йӕ кафтӕн ын кад куы скӕниккой, мӕ афтӕ дарддӕр ирон ӕгъдау бӕрзонд куы хӕссиккой. Танцтӕм цӕуынц, фӕлӕ значит нырма чысылтӕ сты. Мӕ гыццыл фӕстӕддзӕн иу дыууӕ азы фӕстӕ сӕ гыццыл фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм, гыццыл сӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕм ратдзыстӕм. Ахуыргӕнджытӕ иуылдӕр хорз сты сӕ цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр кӕронмӕ. Кафӕг кафынмӕ бацыди сывӕллон, уӕддӕр уӕдцыхъомӕ рацӕуа кафӕг. Зарынмӕ бацыди уӕдцыхъомӕ рацӕуа зарӕггӕнӕг. Гастролты хъуыддӕгтӕ афтӕ сты, цыфӕнды паддзахадтӕ куы фӕхона, уӕддӕр дӕ хоны ӕппӕты фыццаг канд дӕ номӕй нӕ, фӕлӕ дӕ хоны фыццаджыдӕр дӕ паддзахады номӕй, дӕ паддзахады культурӕйы министрады номӕй. Ӕмӕ ды дӕхицӕн нӕ ном кӕныс, ды ном кӕныс дӕ Ирыстонӕн, дӕ паддзахадӕн, дӕ зӕххӕн, кӕм райгуырдтӕ, уыцы бӕстӕйӕн. Ӕмӕ-иу алы ран дӕр дӕ номӕй дӕм ничи дзуры, фӕлӕ дӕм дзурынц дӕ паддзахады номӕй, ирон ном, зӕгъгӕ.